Puilano jotono ang hambai rwnai. Tini ekdom nangkukmani ekta kok swngma bagwi. Abo ekta laibuma, second largest party, oro tini 13 jon MLA wngwi opposition o achukjak, leader bo Tipra Motha party ni no hinwi sai mano. Opposition leader chini borok no Animesh Debbarma. Hwnkhe jebabe chini borok kaisa asawi ekta chini borokni muchungmani, ekta mukti mana muchungmani, abono muchungwi jotono chubawi 13 jon MLA swnam rohorkha. 13 jon MLA swnamani yagulo jephuru chwng 13 jon MLA puila Bidhan Sabha o chengphuru no chwng chini Tiprasani issue no twi chirikhokha. Kwbangma hoichoi ma khaikha. Hwnkhe table sakao ma kakha issue no twi, bebak tabukni bortoman sorkarni biruddhe no kok tisamani nangkha. Hwnkhe birodhi tabuk je dol Tipra Motha haino achugwi tongya. Main bini naharmungno Tiprasani issue no twi, tamo khe bini ekta permanent solution mana nangnai hinwi no bubagra jotono thansa twiwi tini choba nokhormani. Hwnkhe choba tini Bidhan Sabha choliwi tongo. Hwnkhe tabuk khwnakha, khoroksa press ni borok no reporter khoroksa bo tamo sakha, Tipra Motha no, birodhi party no BJP ni B team hinwi samani. Kini belai khe abo khao dukho nangkha. Abo ang simi ya, joto Tiprasa, joto lukurokno bwkhao dukho nangjak, tang khe omo hai kok khwnama bagwi. B team samna hwn. Tini BJP bai alliance khe sorkar tong khe abono alliance party, abono B team hinwi sai mano. Hwnkhe BJP bai election 2023 Bidhan Sabha election no BJP bai fight khaino kintu o jaga 13 jon MLA wngo. Abo CPM bai fight ya, kunu Congress bai fight ya, direct BJP bai batai no kintu o jaga 13 jon MLA wngo. Ang bachama jaga BJP no hari no ang MLA wngo. Khe bahai khe BJP B team wngnai? BJP B team hwnkhe to bachaui chen khai, sadi chen hwnkhe se abono B team hwnwi khe mwchang khamu. BJP no kwbangma vote bai mechenwi no tini o jaga MLA ang simi ya, kwbangma BJP ni prarthi no mechenwi no kintu MLA wngo. Hwnkhe bahai khe B team wngna kalai? Hwnkhe haino yago camera naui reporter hwnwi khai kheno bo reporter wngthai hai se. Reporter wngkha khe bini oro data tong nangnai, kok sana swkang bebak kisu sukurbai saimani jani khe abono reporter no. Khe tang khe reporter thani bebak data tongo, bebak bo sio. Hwnkhe bo chayano romnani bagwi se bono mokol phiyokna bagwi se reporter ni samung. Hwnkhe amo hai borok rokni bukhugo khwnaui belai khe bui uanajak kha. Hwnkhe uansukha je B team hwnmani, eto bosor keboni B team hinwi samung khaijak wngna hai ma tongo. Aboino B team ni bukhuk bukhuk phaio. Hwnkhe abo belai khe chaya. B team wngna khe aboni proof rwdi, proman phunukdi, data soho kare omtwi khe, omtwi khe hinwi phunugwi ang pore B team hinwi sana nangmani, kintu kunu ekta kwrwi. Tamo khe khwnakha, ang nukya kho, just saichungo khwnakha. Abo bui sama bai se, bui sama bai se o kok ma sai sao. Hwnkhe o je samani saichung ang tini phungo ekta ano swngphuru ma sakha. Abo bini kok ya, bono daginai tongo. Abo bini kok ya, bono bukhugo tugui rwma tong bagwi se bo sao hinwi ang tini sama tongo. Abo phang phang khe tabuk srai srai khe nukjaknani thang tongo hinwi uansukma khai se. Hwnkhe bo uchit tabuk, ani uansukma te bo uchit kalaio. Saboni dagimang bai bo o kok sa. Saboni bukhugo tugui rwma bai o kok sa. Bo tini srai srai khe lukuni bwskango saui bini samung bai se ang o kok ma sao hinwi tini khoma sana nang hai se. Hakhe simi se bini ekta lama dopha ba Tiprasa je somaj, jara intellectual hindi, student hindi, youth hindi, bwrwi hindi, nono maaf khai rwnai. Hwnkhe uchit jora tongsini no bo abono srai srai khe sanwi dagwi maya kok sa bo sakha sanai. Khe jebabe issue twi Bidhan Sabha tisai tongo, saichung puila swngphuru no sakha. Bench o makha, bench o tang makha government ni birudde. Tamni khoroksa MLA hamya video naina bagwi chwng ma chirikhokha. Kok samani chwngno kok sanani jora se riya. Hwnkhe chini kok khwnana bagwi table o ma kakhai se. Bwswk cha chaya saimaya hai se. Chini khorangno khwnaya hwnkhe no chwng table o kanani baidho mankha. Suspend khaikha, last o kok sai abono withdraw khaikha. Hwnkhe Roman script twibo chwng hoichoi ma khaikha. Hoichoi khaiwi kwbangma jaga khaiwi chwng kok ma tisakha. Hwnkhe chini kok kogo bubagra chwngno dagio. Kok sabung brum issue, je kunu issue no kok sabung brum, chini borok deprive, chini borok ni permanent solution bagwi Greater Tipraland aboni nang hwnwi kok sadi. Kintu chini joto MLA je kunu issue no kok sabung brum no chini permanent solution rwdi Greater Tipraland hwnwi kok ma tisao. Aboni karon chwng dophani bagwi kok sana bagwi chwng oro sogwio. Tiprasa rok, lukurok, Tiprasa ni kok sari hwnwi oro rohoro khe bini bagwi no bongni bagwi no chwng kok sai tongo. Bahai khe B team hwnwi boro nukha. Hwnkhe abono sana muchungo B team wngmang wngmang phaimani borok wngna hai ma tongo, buini B team wngwi samung khaina bagwi no bo buino B team hwnwi uansugo. Je borok bini character o borokno omo hai character ni uansugo phang phang swijak kha. Hwnkhe abono belai khe chaya chini LOP, chini borok gwnang Animesh Debbarma jebhabe kok sao ekta laibuma hinwi sai mano. Chwng agi rogo Bidhan Sabha habwi nukya phano chwng nugo, news rogo kwbangma channel twi chwng nugo. Birodhi neta kok saka matano hoichoi wnglaio. Haino hom dong khe hoichoi wngkhe house o ekdom gondogol wngo. Hwnkhe tabuk nukha, tabuk je birodhi dolni neta kok saka khe joto nilar khe khwnai tongo, bo tamo sa. Bo je jukti sohokare sao, aboni uttor nai kwrwi wng thango. Khe bono ulta nini abo jukti tongo, abono manani hinwi ma sao. Khe omo hai birodhi netano chwng ma kai se. Hwnkhe omo hai bo dophani kok sai tongo. Hwnkhe omo hai borokno se chwng tini B team, tini bo kunu kok tisaya hinwi sai tongo. Hwnkhe aboni sana muchungo belai khe abo uanama singcha, abo actually chini Tiprasa thansa wngmani no kena nangjagwi bini sak sak subida ni bagwi thansa bai hwnkhe bini sak sak subida tongna hai ma tongo. Hwnkhe baksa baksa ni je ukologo bai bini ukolog tep tong hwnkhe bini politically subida ni profit ni bagwi no khaigra hai ma tongo. Thansa tongkhe o profit maya, politically bini phaida wngya bini khaima hai ma tongo. Abo srai srai abo nukjak tongo. Tipra Mothano BJP ni B team hwnmani to chwng only CPM ni bwkhaktwi simi se khwnamani. Hwnkhe tabuk o koktwma thumnai samani ulkugo bo party ni ba bo leader ni yak tongna hwnwi nwng khaka, mane biyang digi nini indicate? Abo to CPM B team hinwi saka, Tipra Motha hwnkhe bini ukolgo CPM hinwi ang direct srai srai khe sai mano hai se. Hwnkhe bahai khe kok mili, abo kaisa uansuknani bepar kalaio. CPM B team hinwi sao BJP ni hwnkhe bo B team hinwi sao khe, hwnkhe bo khe CPM ni B team hinwi da samung khai. Omo hai, hwnkhe ukologo abo kok milima jehetu kwbangma rajnitik dol kwbangma neta nini ukologo yak tongo thansa no swbaina bagwi. O thansa bai khe o je kono political party ni phaida ni tongna borok uansukmani. Kintu jeswk phano sadi, swrai swrai khe jotono sai mano, o thansa no tabuk kebo swbai maya. O thansa swbaimani kaisa no karon, chini bubagra twi duli tongma bagwi Tiprasa no abono o thansa swbai manglak. Jemon sesa khaidi, ulta bo saksa se nosto wng thanai, bo saksa se bainai, tobo thansa no swbai manglak hwnwi uansugo. Tabuk ki Bidhan Sabha o mungsa phano kok saya opposition party ni leader ba opposition party ni MLA rok. 13 jon MLA no lachimung rwjakma hai ma tongkha. Bahai ma tong nwng tabuk khoroksa MLA wngwi, abo ki kubui da norok ki thaisa phano kok saliya. Kintu media rok thani to proof tongo je norok laibuma o joto nukna moton kaisa birodhi party wngwi haste gwnangwi phunukkha. Emonki bench sakao kasamani national media rogo sudo telecast wngkha. Bo bo hai khe nwng phirok rwnai a media no? Bono sana muchungo jebabe ekta laibuma swnamjakha. Tamni issue no twi, sudu Tiprasa ni issue no twi simi. Joto MLA ni tabuk kwbangma wngkha twi record tongnai. Bo MLA bahai kok saka. Abo khe dophani bagwi kok saya mungsa kebo MLA totokha. Phunuk rwdi hinwi sadi. Phunugwi maya khe bono masa masanai. Lukurok bebak nai tongo hai je si tongo. Hwnkhe jebabe ang nijoswo kok saka, aphuru bo dophani wngwi kok ma sao. Dophani wngwi chini ADC ni budget no twi ma saka, budget rohorya. Hwnkhe aboni bagwino chwng permanent solution naio, Greater Tipraland hinwi khud ang ma saka se. Kwbangma MLA bo ang o kok saka. Chwng Greater Tipraland naio, permanent solution hinwi. Abo sudu hoirani khai borokno bibando khaiwi o chini je MLA tongnai rokno bongni proti nosto khai party no durbol khai abo simi se nukjago hai se. Srai srai khe hai se abo. Aboni ukologo kintu rajniti ni, onyo rajniti ni ukologo yak tongo, srai srai nukjak hai se. Jodi no nwng srai srai camp ni wngkok kwrwi hwnkhe, sajing sama haino, phang phang khe phaiwi oro tini nwng je lama twi saka, o lama twi no jate nwng lukurokno map sanwi tini nwng 13 jon MLA no opoman khaimani ya, whole joto Tiprasa bubagrano opoman khaimani kalai khai se. O opoman kintu joto Tiprasani sojjo khaiglak hai se. O Tiprasa ready tongo, nwng jodi map sai hwnkhe joto Tiprasa rok thansa wngwi nono tamo ma wngkho aboni ko mano abo lukurok saimani hai se. Lukurok khao chobwi tongo hai se. Gabaino nwng datwi jora tong sini phat phat khe kubui kok saui sao dagi khai saui nwng lukurokno map sanai rwdi. Tiprasa nwng opoman khaikha o kok srai srai saimani hai se. Joto lukurokno koinai bini kok bai bibano tangdi, thansa tongdi, bubagrano logi rwi tongdi, hakhe se chini permanent solution chini manthai manai hinwi joto lukurokno ang o wngkoni bisingtwi ang kok kwchana muchungo. Tabuk tei kaisa kok, Tipra Mothano BJP ni B team ba tei kaisa party ni B team hwnmani, abo to indirectly chini hasteni bubagrano tatal hwnmani kwlaio. Bobo hai khe nini bwkhao abo susi surjakma hai surjagwi kha, bobo hai khe nwng kha dukhu nang kha abono twi. Abono to sajagno saka, Tiprasa rok joto abono opoman. Sak sakno joto Tiprasa, sak sakno opoman khaimani ma tongo tangwi. Tipra Mothano hamya saka means abo bubagrano hamya saka. Tangkhe Tipra Mothani main no chini bubagra. Hingkhe bubagrano se mane party no direct bubagrano ni hamya salai aswk se. Kintu Tipra Motha hamya saka means bubagrano hamya samani, bubagrano lachimung rwmani, bubagrano opoman khaimani. Bubagra opoman kha means sajagno saka joto Tiprasa opoman wngmani. O Tiprasa kini aswk tongla. Abono joto Tiprasa lukurokno koyo, omo hai borokno chwng sinina nangnai, omo hai borokno chwng ma swngnai. Swngwi tamo porman tong, nwng tangwi o jaga chwng thansa wngwi chini dabi mana bagwi lama thang tongo, o jaga nwng tangwi kebeng hwnwi swlai swlai khe bono lukurok jotono thangwi bwrwi wngthung, sikla wngthung, jat tam porwi tongnai wngthung, jotono thangwi bono romna dorkar hai se, romwi swngna dorkar, nwng tamo nai hwnwi. Omo khe lukurok kintu kha khaio omo hai khainai hwnwi. Bini jora tongkho, jora tongsi jotono bo srai srai saya wngkha khe lukurok kintu ang je samani khaina hinma tongo. Ang tini kwbangma yang jojo khainai mani o komang sao. O komang sawi jotono bwkha tongthai wngwi jotono opoman wngwi opoman wngjakha hwnwi joto lukurok Tiprasarok kintu o kokma sai tongo. Tabuk to ulta je bini against o kok sanai rok se bo defamation case khainai bo bahai ma tong norok bono case khaijak bini. Omtwi khe bo ang sana muchungo omtwi jotono khaina muchung khe tabuk ang saka nwng tabuk se khai rwdi hai se mano khe. Mano khe tabuk khai rwdi kintu naigana ta nwng kok bai bwswk mil tong. Oro bo kok bai mil kwrwi thanai hai se. Ma khe nwng khai rwdi kintu khaimaya hwnkhe to sai kok samai kunu mil kwrwi mane sudu kok simi se. Kok simi tongo, kintu eto bosor nwng je lepiwi, mwkhang lepiwi je sajugwi nini oni rup nai tongmani, kintu o kok samaino kintu phunugwi rikha je ang tamo hai se phunugwi rikha, srai srai nukjak khamai. Bobo hai kok kwcharmung tongnai, o kok silchamungno twi haste gwnangwi uphla kaphla wngmani nukjakha. Udru mudru wngnai thansano, mane thansano twi udru mudru wngnai lukurokno bobo hai kok kwcharmung tongnai nini bwkhaktwi. Udru mudru to wng glak, kintu sak sakno dukho nangwi opoman wngjak simi se wngwi tongo, kintu khao joljak tongo lukurok, Tiprasarok. Kintu dudu mudu wngya hai se. Thansa, thansa tongo hai se. Nwng hai borok jeswk phano Tipra Mothani birudde, Maharajni birudde sai tongdi, thansa kebo swbai man glak hai se. O jagao thansa swbaina naikha khe saijwkno saka, bo se kwmai ma thanai hai se. Hwnkhe aboino thansa no nwng hai borok kwbangma achai phai kok saphano, bono thansa no kisa phano lori mangala, thansa thansa tongnai, lukurok jotono thansa tongo ang bisas, bini kok bai kunu mungsa bibandho wngla, kintu lukurok jolijagwi bono tamni phirok mwnai abo se ready wng tongo. Ya abo srai srai chwng nukjaknai hai se bwskango.